Dengarkan sekali lagi yo. Tidakkah kau rasakan getaran cinta yang telah ku berikan? Ataukah kau sengaja bermainkan diriku? Haruskah ku relakan dirimu yang selama ini ku harapkan? Jujur aku terluka melihat kau bersamanya. Musnah sudah harapan cinta yang ku harap selama ini. Kini senanglah kau bersamanya, tinggal aku di dalam sepi. Spesial satu tumbang kembali dihadirkan bersama jari-jari Kiai Agus yang punya lapor-lapor manajemen. Spesial requestan Anda terpenuhi besti. Jadi jangan lupa like, komen, dan subscribe channelnya lapor-lapor manajemen. Aku terasa kembali bersama lapor-lapor manajemen. Buat lapor-lapor manajemen lovers, jangan lupa like, comment, dan subscribe, dan jago nyalain loncengnya ya, agar tidak ketinggalan video terbaru dari 88 Manajemen. Pokoknya ini spesial requestan Anda. Aku terasa pilu saat kau berlalu, hilang semua kisah cinta dalam hati. Lain untuk hidupmu nanti, aku tak bisa menahan air mataku. Aku tak bisa menahan kesedihanku. Aku tak hancur, hilang semua mimpiku. Wadidaw. Bunga tuku di kukumbang hati sampai tak jadi mati. Bersama 88 manajemen dihadirkan. Kini bingi hello bayangmu nawit hangguku. Titian sesek ngebayang jipang ngayun yak iwak. Ku tanya angin himpun hek labu dalam hatimu aku bodoh gelaku. Ku babang rasa rasa sayangku tak sampai lebon ajak di dalam angon. Tak sampai lebon antanan ajak di dalam amon. Goyang Kiai Agus. Semua teriak. Ya hafal kita boleh nyebar para besti. Yuk semua dengarkan yang satu ini kembali. Bunga tuku diku nyembah di rasan Kampu Bandung sampai tajam di mati. Cadangnya sayang dipugi ajak diku. Ku pagung janji selom disumpah Angkah niku permatani hati. Ku tahu hengasmu taniat saya suci. Dengarkan. Ku sepok cara jaga kumbang hati. Ku sepok dali kengin kita ku jama. Ku sepok cara jaga kumbang hati. Ku sepok dali kengin kita ku jama. Netai harapan ucapan doa ke kalau temu jodoh. Tak mungkin mondok kita sentinya niku kumbang haniti. Tak mungkin mondok kita sentinya niku kumbang haniti. Bersama 88 Manajemen. Jangan lupa untuk pantengin terus channelnya 88 Manajemen bosku. Caranya like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa nyalain lonceng juga agar tidak ketinggalan video terbaru dari 88 Manajemen. Bersama PJ Sobar dihadirkan. Ia punya requestan. Yuk kita nyanyi bareng-bareng bersama 88 Manajemen. Bunga tuku diku nyembah di rasa. Empu Bandung sampai tajal di mati. Cadangnya sayang ibu ajak niku. Ku pegung janji sebelum disumpah. Angkah niku permatani hati. Ku tahu lengas ku taniat saya suci. Yuk nyanyi bareng-bareng yuk. Ku sepok cara, ku sepok dali. Aku sepok cara ngejaga kumbang hati. Ku sepok dali agengin kita pujama. Netai harapan bujambat doa ke kalau temu jodoh. Tak mungkin mondok dirasantinya niku kumbang hanipi. Wah mungkin mondok dirasantinya niku kumbang hanipi. Ha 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 ha. Wadidaw.